Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mom. Okay, Love you. wow. Happy birthday, Mamanan. Happy birthday. Wow. Happy birthday, Mamanan. Happy birthday, Tita Happy birthday, Tita Ann. Thank you sa mga food, sa mga toys. We love you. Happy birthday. Yan, happy birthday. Wish you all the best. Especially your love life. Sana magkaroon ka ng partner sa buhay. Like me. I love you, te. Mwah. See you soon. Happy birthday, Ann. Wish ko sa'yo, sana mag-asawa ka ulit. God bless you. Love you. Hi, Ann! Happy 50th birthday! Wish na ko sa imuhang ang tatagaan pa ka sa ginautas pang kinabuhi, upon sa imuhang pamilya o sa imuhang mga anak. Unta, di na ka magsigo na walang problema, day. Ay, sige pa stress, day. Pagwa pa lang premium. Anak lang yun. Kaya kung edad, day. Sigurong na kita, day. Anak lang yun siya, Ann. Basta, pimanin, nagawin permanente sa imo, ang dami maminaw, yung mga amiga, yung mga friend ka din na nalin, yung event. Anak lang good, anak lang happy lang ka per me, day. Happy birthday, enjoy your day. I love you. Hi there! Happy birthday! Wish na ko sa inyong birthday there is unta, daghan pang mga katuigan, nakapot sa inyong kinabuhi, be happy, stress-free, as malipayon, kauban sa pamilya, and some more, syempre. We love you, dear. Happy birthday. Oh. Happy birthday, Tita Ann. Wishing you good health and also more laag to come kay hilig medyo da nato. Unta nga librehan pa ko nimo sunod and sunod-sunod pa. Happy birthday! Hello, Mama Ann. Happy birthday. Enjoy your day and more blessings to come. Love you. Happy birthday, Mama Ann. More blessing to come. I love you. Happy birthday, Ate Ann. Thank you sa tanang love and support and mga blessings na ginashare niyo mo sa amo. We are always here for you, te, and we love you. Happy birthday! Hi, Ate Ann. Happy 50th birthday sa imuha. Happy birthday. Happy birthday to you. Ate, akong pag-ampo nga tagaan jud kag maayong lawas for this another year nga yatag sa Ginoo sa imuha nga I pray nga ang imong mga pangandoy sa kasing-kasing ihatag niya dili man karon but God's perfect time labi na ang pangandoy nimo sa imong mga anak. Always pud nato iampo ang atong mga anak nga ate salamat sa imong pagtugma sa amoa no sa among tanan. Salamat ate sa imong pagkahambol ug sa imong pagkagwapa kanunay. Salamat Ate Ann. And I pray na enjoy lang gid nato kaadlaw ang imong birthday. So i-bless pud sa Ginoo ang mga desires pagid nimo sa imong kasing-kasing unsa man ikaw ra ang Ginoo nga nakabalo. Salamat. I love you. Happy birthday Ate Ann. Happy 50th birthday, te. Anta, tagang yung mga lawas, Ginoo, blessings. Kanahan lang, happy birthday. Happy birthday, Ana Marie Oy. Wish you a happy birthday and good health and more birthdays to come. We love you and we miss you. Happy birthday, and we miss you so much. We miss you a lot. Hope to see you soon. Happy birthday.
Hi everyone! Kumusta naman mo di atanan oy? Mingaw na ko ninyo ba? Nami na po di uli. Pero sige lang pohon, uli ra gihapon ko. Dili sa karon. By the way di ay, happy birthday sa akong sister nga gwapa og buotan. Hala oy, 50 na jud ka ba? Pero sige lang, importante gwapa lang gihapon. Bitaw oy, wish na ko sa imong birthday no. More birthdays to come. Good health, more blessings to come. More fortune in your life and more loves nagikan sa amoa ug sa imong pamilya ug sa mga tawo nga nakapalibot sa imo. I'm so proud of you. Nabisan sa kadaghan sa trial nga naabot sa imong kinabuhi, wala jud ka nagpapildi. Laban lang jud ka. You're a strong woman, a strong mother. Ug nakita na nako sa imo fight lang, laban lang. Ayaw lang stress kay makapangit na. Kinalan, pero may kita gwapa. No? Bitaway. Enjoy your life with family and friends. Hinaut na ako diha, no? Nakakuyog ko niya sa inyo hang salo-salo. Pero sige lang pohon. Maka-join lang gihapon ko. Muli ko pohon. Amping mo kanunay diha tanan, no? Imingaw na dyan ko ninyo ba? I miss you. I miss you all. And I love you all. Bye. Happy birthday, Ann! Happy birthday, Maman! Happy birthday, si Ann! Happy birthday, Ann. Murang nandodahan na po ang imong edad. Wish na mo, Ann, nga tagaan pagkagmayong lawas. More blessings sa imuha o sa imong family. Stay healthy, si Ann! Always guwapa, gyapon. Happy birthday! Sing dayon! Sing dayon! Happy birthday, Lola Anan! Happy birthday, Lola Anan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Greetings from Makapal family! Happy birthday, Ann! God bless! Ann, happy birthday. Tagaan po ang takag, hataas pang kinabuhi ug mga katuigan nga ihatag sa Ginoo nimo. Buotan ka kayong pagkaanak. Daghang salamat sa imong gipanghatag nako. Sa tanan, sa pagkaon, sa biste, salamat kaayo. Tagaan pang takag, hataas pang kinabuhi ni God. Ampo lang sa kanunay aron magmalipayon ta. Hala, birthday mo, ma? O di happy birthday, ma. I miss you. Na-miss ko na yung pagkain natin ng durian at yung gala. God bless. Happy birthday to you. Wish you all the best. And I hope na more birthdays to come and enjoy your day. Love you. Happy birthday. Hi ma. Happy birthday sa imo. Maski perminti ko pabadlong sa imo, love ya punta ka. Enjoy your day ma. Love you. Hello everyone. First of all, thank you kay God. Gitagaan na po another years, mama. Happy birthday, ma. I wish na always ka healthy, malipayon, and always supportive sa mua. Thank you very much tanan nimong love o kanang pag-care nga gihatag sa mua. Even though nga mga nagdungog kay me. And thank you sa tanan nimong sakripisyo. Sa pagsugod pa lang namo, wala na ka unta maabot na mo mga achievements and goals na mo nagyapon ka para ma-share na mo sa imo og papoy lami ang kinabuhi kung wala po rin yung pamilya unta always ta healthy. I love you. I love you. Happy birthday. Salamat.